Bonswar madam, misie, mersi pou fidelite. Bann tit zournal. C'est une double première à la fois pou pei e pou group Abain. E sis de bann manm group Abain, zot pe al demin gramatin dan Finlande, zot pou partisip dan Festival Internasional Lamizik Tradisionel Kaustinen. Enn ti baba finn pran nesans dan vann lapolis, mama ek ti baba toulede zot bien, nou pou amenn zot a la rankont de sa bann la dan sa zournal. Sniffing ou lintersepsion zame finn mansione dan okenn konversasion telefonik. Premie Minis Pravind Jugnauth afirme ki finn evok bann kestion sekirite d'Eta e se enn survey ki finn fer. Manager Commonwealth Climate Finance Access Hub, Hub plito, li finn rankont Premie Minis zordi apremidi dan batiman Trezor dan Port-Louis, finn koz lor bann proze dan lalit kont sanzman klimatik. Ek deor, varyol sinz pe sisit bann inkietid Lorganizasion Mondial Lasante. Mersi madam, misie pou latansion. C'est une double première à la fois pou pei e pou group Abain. Sis de bann manm group Abain pe al demin gramatin pou la Finlande e zot pou partisip a Festival Internasional Lamizik Tradisionel Kaustinen. 4500 partisipan de bann kat kwin dimond pou partisip a sa gran randevou mizikal la pou enn semenn e zot met an avan lalang maternel, lamizik tradisionel, leritaz kiltirel de bann pei. Deplasman group la, li finn finanse an parti par Minister Dezar ek Patrimwann Kiltirel e a lavey de zot depar pou Kaustinen, enn lekip MBC finn asiste a enn repetision. Reportaz. Linvitasion pou mont lor lasenn Festival Internasional Mizik Tradisionel Kaustinen remont a 2018. Group Abain ti pe partisip a sa lepok la a 13em konferans intergouvernmantal l'UNESCO. So prestasion dan Sant Konvansion Pailles finn atir latansion delege finlande, dou sa depar pou prezant lamizik tradisionel lokal, me pa zis sa. Seki nou pou amene laba, se nou lamizik, sega tipik, geet gawai, ravann, nou linstriman tradisionel, nou lamizik tradisionel, nou zwe tradisionel osi, e ki nou pou partaze. Nou pou ena osi bann lesanz avek tou sa bann artis ki sorti dan Lerop, me osi dan kat kwin lemond, dan Lind, dan Nepal, dan Venezuela, dan Lamerik di Nor, tousala. E donk, mo panse li pou enn zoli rankont ant bann artis ki servi lamizik tradisionel pou devlopman dimoun. A rezon enn reprezantasion par zour, group Abain pou propoz 11 morso, me osi bann zwe lontan. Se enn levennman akot pou ena partaz ek esanz, non selman ant bann dimoun diferan lorizinn, me osi diferan zenerasion. Pou nou, se transmision. Si nou pa transmet a bann zanfan, demin, zot pa pou ena nanye pou transmet zot osi. E kouma nou kone, avek globalizasion, bien vit bann zafer perdi. Ki nou konn fer, ki Abain konn fer, tousala. Zwe linstriman lamizik, bann sante seki Abain fer. Mo anvi montre bann la ki Moris nou existe, nou isi nou ena nou kiltir, ek nou pe anvi montre zot, be, nou la, nou pe montre zot ki nou konn fer osi. Pou montre ki mo konn fer, ki mo'nn aprann dan Moris, mo kiltir, ki'nn montre mwa fer. Dan zwe lontan, nou ena soulie talon, e nou ena lamarel, kapsil, kanet. Lavantir finlandez, ki finanse par Linstiti Kaustinen ek Minister Morisien Dezar e Patrimwann Kiltirel, pa pou aret a laport Kaustinen. Sakenn pou bizin vinn rakont zot lavantir a bann Morisien. Kan nou get bien, kiltir, lamizik, sante, danse, ena enn dimansion iniversel. Dayer, bann la inn trouv nou zwe ti marmit dan bann video e zot inn dir ki zot bann zanfan laba deza pe aprann ti marmit, e nou avoy zot bann partision ek zot pou zwe ti marmit ansam. Bann partisipan pou gard enn ti zournal, koumsa kan zot vini, sakenn pou kapav rakont dan inpe plis detay sa gran lexperyans ki zot inn viv. Enn lexperyans inedit, an 40 an zistwar, o servis lakominote, akot not prinsipal finn touzour lalang ek lamizik tradisionel lokal. Bon vwayaz a group Abaim. E azordi dan nou zournal, nou pou al montre ou sa nesans ki or di komin, sa ti baba la, li finn ne, me pa dan lopital, me dan enn kamion lapolis. So mama inn akous sa ti baba la, lakoz loto, taxi plito, ki ti pe amenn li lopital, finn fer aksidan, e se alor ki lapolis finn diriz mama la dan Candos. Ti baba ek mama, zot toulede bien. Nou get sa reportaz. Ti dan lezalantour 4 er dimatin, sa 26 avril la, kan Melina Labonte, enn abitan rezidans Malherbe, koumans gagn bann douler. Li pou akouse biento. Li gagn koudme so bonom, li pran enn taxi, direksion Candos. Sof ki, a oter Aux Coulées, enn loto rant an kolizion avek so loto. Bann polisie, zot ti akote, zot vinn sur les lieux ek zot dekouver detres Melina. Be letan aksidan finn arive, toutswit nou ti al les lieux, madam Labonte ti pe gagn gro douler, labour pain, savedir pou li akouse. Be nou pran inisiativ toutswit pou nou transport li lopital, nou pran li dan vann lapolis mem. Apenn veikil la demare, madam la koumans santi bann kontraksion e ki pe vinn de pli an pli for. Enn bann lapolis vinn par deryer avek so bonom, alor ki enn lot pran volan pou degaze al lopital. Bann segonn pase, ti baba ne. Letan mo rant dan vann, li pe koumans sorti. Mo pa gagn letan, mo zis dir mo tifi, mo alonz mo sou lipie. Mo dir li, Lorine, be baba pe vini, be mo pa pou kapav fer nanye. E la letan sofer la koumans demare, letan polisie la koumans demare, mo dir li, be atann enn ti moman, dir mo misie vinn par deryer. Letan mo misie desann vinn par deryer, be li fini sorti. Mo'nn ed madam la, me li pa ti fasil, vi ke koumsi ti ena kordon avek li, toutswit, nou pa pe kone si nou bizin koup kordon, ki nou bizin fer sa ler la. Toutswit, mo koleg dir mwa koumsa, nou bizin rush pou amenn li lopital, vi ke bebe pa pe plore. Donk, lespas sa 5 a 6 minit, nou fini rant lopital, e laba, toutswit, lekip maternite inn mobilize, inn resi koup so kordon. Nou gard so zanfan, nou rasir madam la ki nou resi pran li ek so zanfan, amenn li so lopital. E priorite, sete pourvi zanfan la rant sin e sof lopital. 4 mwa apre, ti baba la bien korek, korek. Voilà. Félicitations encore une fois. Merci. Merci. Maëlle rekonet bann vizaz. Li tre kontan li zwenn bann polisie la. So mama rekonesan anver bann polisie. Dayer, lopital, li finn ti gagn lavizit bann polisie ki dezorme fer parti lafami. Enn bebe pran nesans dan enn transpor lapolis, se pa enn evennman de tou le zour. E sirtou kan nou kone ke ena lavi de personn an danze, lamama e le bebe. Be, mo tien a remersie spesial tou bann polisie ki'nn travay sa zour la, y compris lafors polisie an antie, parski kan nou pe fer enn travay, se le sosial, e le sosial dwa prime. Sa bebe la ki apel Policia, dezorme, li enn sousou pou sa bann zom ek fam lapolis la. Enn sinp aksion dan lexersis zot bann fonksion finn kre bann lien. Bann kestion sekirite d'Eta ti evoke, sa finn rann neseser enn survey dan landing station Baie Jacotet. Deklarasion Premie Minis a lapres yer swar dan Balaclava, Pravind Jugnauth finn afirme ki par mank expertiz morisien finn solisit enn lekip indien. Lakse a sa sit la ti otorize par Sherry Singh, ansien CEO Mauritius Telecom, apre enn apel telefonn ki finn resevwar depi Premie Minis. Nou ekout Premie Minis. Prezan yer swar dan Balaklava, kot li ti pe asiste a bann selebrasion 50 an etablisman relasion diplomatik ant Lasinn ek Moris, Premie Minis inn fer enn deklarasion a lapres. Pravind Jugnauth inn afirme ki dan mwa avril, li finn gagn enn konversasion telefonik avek ansien CEO Mauritius Telecom, me zame a okenn moman ti koz ekipman sniffing ou intersepsion, ni zame finn kestion instal sa bann ekipman la. Konversasion telefonik finn ena, kouma mo dir. Me ou pa kapav pran enn parti verite, apre ou finn azout sa avek enn parti mansonz, pou rod fer dimoun krwar. Dan lemwa davril, mo finn gagn enn konversasion telefonik avek lansien CEO de Mauritius Telecom, e kot mo finn demann li ki li donn akse a enn lekip teknik pou fer enn survey dan landing station a Baie Jacotet. E a okenn moman diran mo konversasion telefonik avek li, sa zour la, mo finn fer mansion de enn sniffing equipment oubien bann lekipman dintersepsion. E zame li ti kestion pou al instal bann lekipman ki pou fer sniffing. Zame mo finn gagn okenn konversasion avek li, ki li avan, ki li par laswit osi, lor pou al instal bann lekipman ki pou kapav fer sniffing oubien intersepsion. Ti ena enn kestion lapres lor enn konpagni etranzer ki ti site. Ti ena bann kestion de sekirite ki ti evoke e ti bizin donk fer sa survey la. E a Moris, nou pena bann teknisien ki bizin pou kapav fer sa survey la. Bon, de tout fason, mem si ena osi, nou prefer nou retenir bann teknisien etranze. E mo bizin dir, mwa, mo'nn koz avek le Premier ministre de l'Inde, Shri Narendra Modi, mo'nn dir li, pwiske Lenn, nou kone, zot ena bann tre bon teknisien, mo'nn dir li, fer nou gagn enn lekip ki pou kapav vini, pou kapav fer sa survey la. E par laswit, efektivman, lekip inn vini, me selman, mo bizin dir ki lex-CEO de Mauritius Telecom pa ti pe donn lotorizasion pou ki bann la kapav fer sa survey la. Akoz sa ki mo'nn koz ar li lor telefonn e mo'nn dir li ki donn lotorizasion a sa lekip la pou fer sa survey la. Sinpleman, li ti nek pe refize. Me selman, par laswit, be, li'nn aksepte. Li'nn donn lotorizasion finalman. Mo'nn dir, ena bann rezon ki fer li finn demisione. Se pa sa larezon. Gagn pasians, dan lavenir, dimoun va konn bann rezon ki fer li demisione. Lot kestion lapres, kifer Premie Minis pa fer enn deklarasion a lapolis kont Sherry Singh? Pravind Jugnauth dir li atann pran konesans tou bann nouvo eleman. Kominote sino-morisien kapav gagn tou so bann drwa fondamantal, ikonpri fer zot reprezante dan sistem politik. Deklarasion Premie Minis yer swar dan Balaklava. Pravind Jugnauth ti linvite doner a dine Chinese Speaking Union a lokazion de so bann 50 an de sa letablisman la, bann relasion diplomatik ant Lasinn ek Moris. Sef gouvernman finn deklare ki li pou fer tou bann zefor neseser pou kre enn lanvironnman kot tou bann kiltir kapav epanwir. Anbasader Zhou Liying finn anons osi enn ameliorasion avek lasitiasion saniter. Lanbasad pe prepar aktivman retour bann etidian morisien dan Lasinn dan pli bref dele. Reportaz. 50 an sa lane la depi ki gouvernman sinwa ek morisien finn etabli bann lien diplomatik e zot finn kree enn nouvo er relasion ant sa de pei la ek sa de pep la. Sa 50 an lamitie la ek kooperasion la finn selebre par Chinese Speaking Union ek so bann manm. Après la victoire du Premier ministre et son parti aux urnes, le Premier ministre chinois de la République populaire de Chine, Monsieur Li Keqiang, a dit cela, et je voulais citer : « La Chine attache une grande importance au développement des relations sino-mauriciennes et est prête à approfondir la confiance mutuelle et politique avec Maurice. » Mario Hung Wai Wing inn koz lor bann relasion privilezie ant sa de pei la ki finn devlope avek bann lane dan plizier domenn. Les relations entre nos deux pays sont très dynamiques et se sont développées de manière saine et stable. Elles ont permis une coopération fructueuse dans les domaines politique, économique, commercial, sportif et culturel. Lanbasader Zhu Liying inn koz dan so diskour lor miltikiltiralism ki existe dan Moris e li'nn anons retour pou biento bann etidian morisien dan Lasinn. Maurice est un grand pays bien connu au monde par son multiculturalisme, ce qui signifie que dans ce pays, de diverses cultures coexistent en parfaite harmonie et la culture chinoise fait partie importante de cette diversité culturelle. Aujourd'hui, avec l'amélioration de la situation sanitaire post-pandémique, nous sommes en train de préparer activement le retour des étudiants mauriciens en Chine dans les meilleurs délais. Pou Premie Minis, relasion solid ki inir Moris ek Lasinn ena bann rasinn ki profondeman ankre dan listwar. Pravind Jugnauth inn koz lor bann drwa kominote sino-morisienn e li dir li konvinki ki diversite kiltirel li kontribie a rises pei. Je ferai tous les efforts qui sont nécessaires pour créer un environnement où toutes les cultures peuvent s'épanouir, parce que je suis convaincu que la diversité culturelle contribue dans une large mesure à la richesse du peuple mauricien. L'entrée en vigueur le 1er janvier 2021 d'un accord de libre-échange entre la République populaire de Chine a été un jalon important dans l'histoire de l'amitié entre les peuples chinois et mauriciens. Maurice peut désormais bénéficier des exportations exonérées de droits sur des milliers de lignes tarifaires chinoises. De plus, la Chine a accordé à Maurice un accord exceptionnel pour l'exportation des sucres spéciaux, avec un quota tarifaire de 50 000 tonnes à un taux de 15 % au lieu de 50 %. Chinese Speaking Union inn anonse ki an 2023 dan Moris pou ena enn konferans internasional lor lalang sinwaz avek led gouvernman. Pou ena osi bann kour an mandarin ki pou ofer dan bann mwa ki pe vini, bann ansegnan pe vini depi Lasinn. Enn paz reklam aster la. Manager Commonwealth Climate Finance Access Hub finn rankont Premie Minis zordi apremidi dan batiman Trezor dan Port Louis. Dokter Khubutto ek Pravind Jugnauth finn koz lor bann proze dan lalit kont defi sanzman klimatik. Platform finansier Commonwealth Climate Finance Access Hub, li vinn an ed a bann peti leta insiler ek bann pei mwin devlope dan zot aksion fas a bann evennman klimatik. Direkter sa hub la, Dokter Khubutto, finn zwenn Premie Minis zordi apremidi dan batiman Trezor. Bann proze avenir ti sant bann diskision. Very cordial discussions on the issues that generally, you know, affects the entire world. Let me put it. Nou finn ena bann diskision tre kordial lor bann kestion ki dominn laktialite mondial, sirtou menas emerzant sanzman klimatik ki enn defi pou devlopman de sak pei. Nou finn osi koz lor bann oportinite pou inisie bann proze dan Moris, an partikilie lor lafason ki nou kapav devlop bann propozision pou mobiliz bann resours pou gouvernman Moris, pou ki kapav met an ev sertin de zot bann proze lie o sanzman klimatik, a ladaptasion e lateniasion. Kartie zeneral Commonwealth Climate Finance Access Hub, li baze dan Port Louis, ki fer Moris enn de bann prinsipal partner sa platform la, akote Langleter ek Lostrali. Nouvel deor aster la, variol sinz pe inkiet Lorganizasion Mondial Lasante. E yer merkredi, sa institision depi l'ONU finn resans plis ki 6000 ka dan lemond, pli presizeman dan 58 pei. Nouvel letan aster la, ena bann niaz ki asosie a res sistem frontal ki pe inflians letan lokal. Pou ena lesiel, donk, pou niaz avek inpe avers pasazer lor parti sid lil ek plato santral, letan pou ameliore demin pandan lanwit ek tanperatir minimal pe varye ant 14 ek 16 degre lor plato santral ek ant 18 ek 20 degre lor bann rezion lakot. Demin pou ena niaz avek inpe lapli lor les, lesid ek plato santral. Pou ena osi inpe avers pasazer dan lapremidi. Tanperatir maksimal pou lezerman Li pou lezerman inferyer a lamwayenn ek pe varye ant 19 ek 22 degre lor plato ek 24 ek 26 degre ayer. Pou ena divan sid-es 20 kilomet par er. Lamer pou vinn for delar bann resif avek bann oul sid-wes lord 2 met 50 sorti an ot mer. Zot dekonseye. Mare pou ot 19 er 30 ek 8 er 23, li pou ba 12 er 58 demin ek demin 2 er 39. Soley pou leve demin 6 er 46, kouse soley demin 17 er 44. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonswar.